Érase una vez un lobito bueno al que maltrataban todos los corderos. En un antiguo pueblo de Gran Bretaña existió hace muchos años un jardín que pertenecía a un gigante. Cada tarde a la salida de la escuela los niños se iban a jugar allí, aprovechando y prolongada la ausencia del dueño. Era un jardín amplio y hermoso, lleno de flores luminosas como estrellas. Había 12 albaricoqueros que durante la primavera que cubrían con delicadas flores color rosa y nácar, y al llegar al otoño se cargaban de ricos frutos aterciopelados. Los pájaros que se demoraban en las ramas de los árboles y cantaban con tanta dulzura que los niños dejaban jugar y escuchar sus trinos. «Qué felices somos aquí», se decían unos a otros. Pero un día el gigante regresó. Había ido de visita donde su amigo el ogro Cornish, que se había quedado con él durante 7 años, pues su conversación era muy lenta. Al llegar, lo primero que vio a los niños jugando en el jardín. «¿Qué hacen aquí?», rugió. Los niños asustados escaparon corriendo en desbandada. «Este jardín es mío», dijo el gigante. «No dejaré que nadie se meta a jugar aquí». Y de inmediato alzó una pared muy alta y en la puerta puso un cartel que decía: «Entrada estrictamente prohibida». Era un gigante egoísta. Los pobres niños se quedaron sin tener dónde jugar. A menudo rondaba alrededor del muro que ocultaba el jardín gigante y recordaban nostálgicamente lo que había detrás. Cuando la primavera volvió, toda la comarca se pobló de pájaros y flores. Sin embargo, el jardín del gigante egoísta permanecía en el invierno todavía. Como no había niños, los pájaros no cantaban, los árboles se habían olvidado de florecer. Solo una vez una flor se asomó entre la hierba, pero apenas vio el cartel se sintió tan triste que volvió a meterse bajo la tierra. Los únicos que se sentían a gusto eran la nieve y la escarcha. La primavera se olvidó de este jardín, se dijeron, así que nos dejaron aquí todo el resto del año. La nieve cubrió la tierra con un gran manto blanco y la escarcha cubrió los platos, los árboles. Después invitaron a su triste amigo el viento del norte para que pasara con ellos el resto de la temporada. Él anduvo rugiendo por el jardín, arrancando las plantas y derribando las chimeneas. «¡Qué lugar más agradable!», dijo. «Tenemos que decirle al granizo que venga a estar con nosotros también». Y vino el granizo también, todos los días, que pasaba 3 horas tamborileando en los tejados de la mansión, hasta que rompió la mayor parte de las tejas y después se ponía a dar vueltas alrededor corriendo lo más rápido que podía. «No entiendo por qué la primavera se demora tanto en llegar aquí», decía el gigante. Cuando se asomaba a la ventana veía su jardín cubierto de gris blanco. «Espero que pronto cambie el tiempo». Pero la primavera no llegó nunca, ni tampoco el verano. El otoño dio frutos en los jardines, pero el jardín del gigante no le dio ninguno. Una mañana el gigante oyó una música muy hermosa. Llegaba desde afuera. Sonaba tan dulce que pensó que tenía que ser el rey de los elfos, que pasaba por allí. En realidad era un solo jilguerito que estaba cantando frente a la ventana. Pero hacía tanto tiempo que escuchaba el cantar de ni un pájaro en su jardín que le pareció escuchar la música más bella del mundo. Entonces el granizo detuvo su danza, el viento del norte dejó de rugir y el perfume delicioso entró en las ventanas. «¡Qué bueno! ¡Al fin llegó la primavera!», dijo el gigante y saltó de la cama para mirar el jardín. Allí vio que habían entrado los niños a través de una brecha en el muro y se habían trepado de los árboles. En cada árbol había un niño, y en los árboles estaban tan felices de tenerlos nuevamente con ellos que se habían cubierto de flores, balanceaban suavemente sus ramas sobre las cabezas. Los pájaros revoloteaban cantando alrededor de ellos y los pequeños reían. Solo en un rincón el invierno reinaba, el más apartado del jardín. En él se encontraba un niñito tan pequeño que no lograba alcanzar las ramas del árbol y daba vueltas alrededor del viejo tronco llorando. El pobre árbol estaba todavía completamente cubierto de escarcha y de nieve. El viento del norte soplaba y rugía sobre él, sacudiéndole las ramas, que parecía estar a punto de quebrarse. «Sube ahí, mi niño»,
Decía el árbol inclinando las ramas lo que podía, pero el niño era demasiado pequeño. El gigante sintió que el corazón se le latía. ¡Qué egoísta he sido!, exclamó. Ahora por primera vez no quería venir hasta aquí. Subiré a ese niño al árbol y después derribaré el muro. Bajó entonces la escalera, abrió cautelosamente la puerta de la casa y entró al jardín. Pero en cuanto lo vieron, los niños se aterrorizaron, salieron corriendo y el jardín quedó en invierno otra vez. Solo aquel pequeñín del rincón más alejado no escapó, porque tenía los ojos tan llenos de lágrimas que no vio venir al gigante. Entonces el gigante se le acercó por detrás, lo tomó gentilmente entre sus manos y lo subió al árbol. El árbol floreció de repente, los pájaros vinieron a cantar en sus ramas y el niño feliz abrazó el cuello del gigante. Los otros niños, cuando vieron que el gigante ya no era malo, volvieron corriendo alegremente con ellos a la primera regreso del jardín. Desde ahora, el jardín será para ustedes, dijo el gigante y tomando un vaso enorme, echó abajo el muro. Al llegar la noche, los niños fueron a despedirse del gigante. ¿Pero dónde está el más pequeñito?, preguntó. Ese niño que subía al árbol del rincón. No lo sabemos, respondieron los niños. Díganle que vuelva mañana, dijo el gigante. Pero los niños contestaron que no sabían dónde vivía y que nunca lo habían visto antes, y el gigante se quedó muy triste. Desde entonces, todas las tardes al salir de la escuela, los niños iban a jugar con el gigante, pero el más chiquito, el que el gigante más quería, no lo volvieron a ver. ¿Cómo me gustaría volverlo a ver?, repetía el gigante en su cabeza. Fueron pasando los años y el gigante se puso viejo y sus fuerzas se debilitaron. Ya no podía jugar, pero sentado en el enorme sillón miraba jugar a los niños y admiraba su jardín. Tengo muchas flores hermosas, se decía, pero los niños son flores más hermosas de todas. Una mañana de invierno miró la ventana mientras se vestía. Ya no odiaba el invierno, pues sabía que era simplemente la primavera dormida y que las flores estaban descansando. Sin embargo, de pronto se restregó los ojos, maravillado, y vio en el rincón más lejano del jardín había un árbol cubierto completo de las flores blancas. Todas sus ramas eran doradas, y de ellas colgaban frutos de plata. Debajo del árbol estaba parado el pequeñito a quien tanto había echado de menos. Todas estas cosas había una vez, cuando yo soñaba un mundo al revés. Todas estas cosas había una vez, cuando yo soñaba un mundo al revés.